Mis papás me han inscrito acá en ese colegio porque te enseñan a respetar la unidad, la integridad entre los alumnos, te hacen conocer más culturas, a no discriminarlas, hacer que conozcas más de ellos y que ellos conozcan más de ti, que compartan sus experiencias, que cuenten todas sus tradiciones. Te enseñan, más que nada, te hacen estar íntegros ellos, te enseñan lo que es unión, te dan valores, ¿no? Ya, tan apañar y tener enseña te ganan sat ya carne que rogarana enseña tira profesor. Ángela y Magali son dos de las 580 alumnas y alumnos que estudian en la aldea del Niño Beato Junípero Serra, de la misión franciscana de Mazamari, en la selva central del Perú. Aunque ellas son de diferentes culturas, aquí tienen la oportunidad de conservar su lengua y sus tradiciones a través de una educación multicultural. Esta aldea fue fundada en el año 2001, con el objetivo de ofrecer educación y asistencia a niños y niñas de 4 a 18 años que proceden tanto de la ciudad como de las comunidades nativas Ashaninka y Nomachiguenga, que fueron castigadas por la ola de terrorismo que vivió el país en los últimos 30 años. En la aldea, los niños escogen qué uniforme van a llevar al colegio, el convencional que se utiliza en todo el país o la kushma, que es la vestimenta tradicional de las culturas indígenas. Este año se graduará la segunda promoción de estudiantes, que lleva el nombre de Madre Coraje, por el apoyo que esta ONG española brinda desde hace 4 años a la aldea infantil a través del envío de medicamentos, comida, útiles escolares y juguetes. Lo diferente que son los niños de acá, de los niños de Occidente, o los niños de las grandes potencias, en fin, los niños de Europa, que son sencillos, son naturales, son espontáneos, ¿no? Y el corazón que tienen es muy grande. Esta idea surge de Padre Joaquín Ferrer, que es un sacerdote misionero franciscano de Valencia, quien llegó a Perú hace 30 años. Llegó en una manera de venir, conocer, pues se ha quedado acá. El padre Joaquín Ferrer, después de recorrer la selva central del Perú, se dio cuenta que era necesario crear un espacio donde las diferentes culturas pudieran desarrollarse. Uno de sus objetivos primordiales era ofrecer unas instalaciones dignas y una buena calidad de vida a estos niños, que provienen de zonas empobrecidas y castigadas por la violencia política que sufrió el país. Principalmente todo el arte indígena, principalmente, ¿no? O sea, dibujos, pinturas con tintes naturales, música con instrumentos autóctonos, como son la zampoña, que es un instrumento parecido al que tienen ellos, los ashánicas, porque aquí tenemos alumnos ashánicas, entonces es un instrumento que es parecido, porque ellos, su instrumento es también de cañas, pero solamente tiene 5 pentafónicos. En los preámbulos
de la constitución de la Asociación Niños del Tambo, ya su presidente y secretario participaron en el proyecto de construcción de una carpintería en esta aldea del Niño, proyecto que fue financiado por el Ayuntamiento de Sevilla. Además de las clases de música, en la aldea se organizan otros talleres, como el de carpintería, que brinda a los alumnos la oportunidad de conocer un oficio que podrán desarrollar de mayores. Aquí no existen diferencias de género, ni tampoco de raza. Las puertas están abiertas para todos y cada niño escoge el taller que quiere llevar. También en las instalaciones se dictan clases de danza, deporte, manualidades, entre otras actividades. Esto es la población infantil, donde los niños no tenían acceso a una educación, pues en colegios cerrados, comunidades abandonadas y muchos niños en una pobreza bastante difícil, más que todo mucha orfandad y sin pues un futuro. Yo he detectado acá muchos problemas, ya sea con los internos, lo que es problemas de aprendizaje, luego factor socioeconómico. Con los externos también problemas de aprendizaje, luego abuso sexual, luego violencia que sucede siempre en sus hogares, ¿no? A las 2 de la tarde terminan las clases y los 380 alumnos externos de la aldea regresan a sus casas, en la ciudad o en las comunidades nativas más cercanas. Los alumnos de bajos recursos económicos pueden acceder de forma gratuita a la educación. Sin embargo, también existe la modalidad de escuela privada para las familias de la ciudad que tienen mejores condiciones económicas y que desean una educación igualitaria para sus hijos. El resto, unos 200 alumnos de las comunidades nativas más alejadas, son internos y viven en las mismas instalaciones, recibiendo de forma gratuita alimentación, educación y atención médica. Todo ello gracias al apoyo de la cooperación internacional y de diferentes instituciones, como la ONG Madre Coraje. En Madre Coraje llevamos apoyando la aldea desde hace 4 años aproximadamente. Nos enviaron la solicitud, ¿no? Fue un proyecto vimos el proyecto educativo tan importante que tenían y empezamos a apoyarlos con libros para su biblioteca. Entonces ya una vez que implementaron la biblioteca ya empezaron a solicitarnos otro tipo de materiales, bueno, pues para los niños, ¿no? Para el mantenimiento del día a día. Entonces sí que empezamos a enviarles ropa, jabón, se le envía mucho, que lo utilizan pues para lavar todo, para la higiene personal también de los niños. También le enviamos alimentos, las latas de conserva son muy importantes, ¿no? Porque necesitan ese aporte nutricional del pescado, ¿no? Se le mandan también conservas. Útiles escolares se le envían todos los años para que tengan esos útiles a lo largo de todo el curso escolar. Y juguetes también, en la época de Navidad, todo este tipo de materiales se le va enviando. Mira, de momento todavía tenemos 2 promociones que han egresado. Algunos ya están en sus comunidades, ¿no? Y por si algunos ya les están nombrando para ser líderes en la comunidad, porque bueno, vuelven con otros valores, ya vuelven con otras iniciativas, ¿no? Bueno, yo he pensado hacer, ya que aquí el colegio nos brinda talleres de carpintería, mecánica, industria y tanto agropecuaria. Yo la verdad he decidido estudiar lo que es diseños gráficos o si no alta costura, que también me encanta.
Uno de los retos que nos contaba el padre Joaquín era que quiere hacer el Instituto Técnico Superior pues para que los niños sí que aprendan un oficio que les sirva en sus comunidades, ¿no? Por ejemplo, algunos niños que han salido ya de la secundaria con la carpintería sí que en sus comunidades están llevando a cabo labores de carpintería, ¿no? Pero lo que es el temor que tienen, que no estén explotados por otras personas y por eso la idea de hacer el Instituto Superior, ¿no? No cogí más, pero no que gusta estudiar más acá.